Ja nüüd ma palun siia lavale, siia mikrofoni ette Eesti Keskerakonna esimehe Tallinna linnapea Endel Savisaare. Palun! Head inimesed, täna on niisugune päev, kus me küsime, miks on lastud 2 aastat Eesti majandusel kivina kukkuda ja midagi ei ole ette võetud, et langusele piir panna. Kaua veel, enne kui parempoolsed mõistavad, et nende majanduspoliitika on läbi kukkunud. Miks on ainult pealt vaadatud, kuni kasvab tööpuudus? Kaua veel, enne kui saadakse aru, et inimesed vajavad käega katsutavat abi, aga mitte ilusat juttu euros, mis leiba lauale ei too ja lastele head haridust ei anna. Kaua see kõik veel kestab? Mis õigusega otsustab Ansipi valitsus meie ja meie laste tuleviku üle, hävitab teise pensionisamba, võtab inimestelt nende välja teenitud pensioniaasta. Kui kaua veel võidakse petta eakaid inimesi kärpida nende toetusi ja lubatud pensionide tõusu? Kui kaua veel kestab Eestis hiiliv üleminek tasulisele kõrgharidusele, kus suletakse salamisi koolimaju üle Eesti, kus pannakse kinni väikesed kohalikud koed, bussiliinid ja postkontorid ja kus suletatakse elumaal välja ja sundlinnastatakse Eesti rahvas. Kui kaua see kõik veel jätkub? Ma vastan teile, teie ise olete vastus. Ja see, et te olete siin, see näitab, et Eesti inimestele aitab tühjadest lubadustest, aitab tühjast jutust, vaja on otsuseid, vaja on tegusid. Riigikogu peab keskfraktsiooni poolt välja pakutud töökohtade loomise seaduse vastu võtma. Otsus pensioni ja tõstmise kohta tuleb tagasi pöörata. Igale Eesti lapsele tuleb tagada haridus tema kodukohas ja andekatele noortele kõrgharidus riigi kulul ja riigi toel. Teie nõudmistest ei saa mööda vaadata. Reformierakond ja Jõrl, Ansip ja Laar võivad teha nägu, et nad ei ole teid just kui kuulnudki. Aga kui nad teid näevad, siis nad ka kuulevad teid, nad ei saa teist enam üle sõita. Aitäh, et te tulite. Aitäh kõik inimeste poolt üle kogu Eestimaa, kes loodavad teie peale, et te kaitseksite nende õigusi. Ainult koos oleme tugevad. Ainult koos oleme jõud. Koos nõuame, et Ansip lõpetaks lasteaedade kiusamise. Koos anname Eesti peredele kindluse. Koos kaitseme pensionäre. Pühime järgmisel kevadel Jõrli ja Reformierakonna toom pealt minema. Läts puhtaks tühikargajatest. Koos paneme punkti parempoolsete omavolile. Küll nad on seda Eesti riiki lõhkunud. Nüüd jõuab kätte see aeg. Jõuab kätte meie aeg seda riiki ja seda rahvast jälle üles ehitada. Jõudume selleks. Suur tänu Endel Savisaarele. Head inimesed, me usume paremasse homsesse, me usume töötavasse valitsusse. Me siiralt täname teid, te tulite täna siia. Soovime teile ilusat ja turvalist kodutööd.